Mugomo wa arutani ya thukuru cia secondary ni waingirire thuku ya gatano mothe kaunti-ini itiganite guothe bururi-ini. Kaunti-ini ya Mombatha arutani a JSS ni matabanirie mugomo na gutiga arutwo matari na arutani ya kumathomithia kuria mokereire TSC ni kurutira mukana arutani aria maranyita itemi mugomo-ini uyu. JSS must be confirmed. Tayari pesa iko 17.6 billion ilishatengwa. Na tunataka tujue hiyo pesa imeenda wapi. In 4 months hatuwezi pata, lazima tupate sasa hivi. No confirmation, no school. Oho ni moreti arutani na aciari mamanyite mbaru nginyagia riria thirikari ikamandika wira wa gutura. Wazazi msikize na msikize watoto wenu, mtawafunza wenyewe. Kama mtatoka nyumbani mwambie serikali ilete walimu shuleni. Sisi hatuji na hatutakuja. Kaunti-ini ya Kirinyaga maundu matiuma na utiganu kuona arutani ni mehitite kwaga gucoka irathi-ini nginyagia TSC itikire guthikiriria na gukinyaniria mateta mao. Mwarimu te cuma, mwarimu te muti, koguo ni arwaraga no we medical cover twareteirwo itago Aeon Minet. It is a scam. Medical cover yo itikoretwo igiteithia mwarimu. Ni ara maravitha makathi cukuru last one tokania tokunda ngutume tomundu tutwetaga omugandi turamera muthenya wanyu urakinya. Nakuo kaunti-ini ya Nandi arutani matinatigwo na thutha makiuga no muhaka TSC ikinyanirie ngirimiti yao ya mwaka wa 2021 2025. Hatutaamini chenye tunaambiwa, hatunaamini mpaka siku ile tutaona wanafunzi walimu wetu wa JSS wameachiriwa on permanent and enough is enough. TSC has oppressed teachers and we are saying no. Kaunti-ini ya Migori arutani ni moririe aciari matigacokie ciana ciao thukuru kuona gutire arutani a kumathomithia. If there is no program for promoting the 130,000 teachers, we are not going back to class. Third-party deductions are made on our slips, but they are not being remitted. We are servicing loans very expensively because they deduct our loans, fail to remit it to the banks, so that those arrears attract penalties and our loans become extremely expensive. Gukinyaniria riu gutimenyekete ndugamano gatagati-ini ka TSC na arutani iguthie kwa ihinda rigana atia kuona miena yothe nyitiriire mirugamo miruru. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.